Palun, Stella Mikul ja Vimmers Klovi Jaanika. Thank you.
ootame Rita Aljošinat spordiklubist Noored. Tak.
Aitäh, ring on käes, kutsuda kokku execution kohtunikud. E-3456, palun. Kohtunikud on naasnud oma kohtadele ning kutsume võistlusväljakule Victoria Pälli Tartu Spordiselts Kalev Võimlemiskoolist viima. Yeah.
ning Alliga ootame võistlema klubi aastast võimlemiskoolist Tiiva Anita Kuratkovat. Thank you.
korvpallilainen Hõimemisklubist Noorus. Oh, you said no.
Anastasia ning võistlema ootame Karina Innot, võimlemisklubis Texite Dance Irina Pikase osakond. Tomba, tomba, ouvert les tous les gens qui parlent et parlent.
vahetusel juba läbi ning alustame teist vahetiringi. Esimesena võistlusväljakule tuleb Stella Nikulja Kõrvimisklubist Jaanika. Thank you.
spordiklubis Nord . meil on vahetunud küsimus , kus saab vaadata hindeid , hinded nagu ikka , rf.ee ja lisaks . aga nüüd palun , Vita . Thought I found a way.
ootamas ametipalli kavaga Victoria Päll, Kõrglemiskool Liiva. Thank you.
oma tänast viimast kava tuleb sooritama Maalia Litvinova, võimelisklubi Excite Dance Liina Kikase osakond. Amaliale on see esimene meistrivõistlus individuaalselt, kui võrrelda just liikus P-rühma staarühma. Edu! Thank you.
ning võistlema tuleb Anastasia Viktorjova võimlemisklubist Piruett. Yeah.
arvan, et juunioride esimese gruppi viimast kava tuleb esitama Hilda Demidova, Narva-Vaenlase spordikool Fuente. Ning iluvõimlemise kohtunikud saavad senikaua väikese puhkepausi.